Sisiathini, usimemile namhlanje seza si-Eastern Cape Indaba. Kwenzeka ntoni namhlanje apha eNgqushwa? Mandithathe lithuba ndibulise ii-listeners ze-Eastern Cape Indaba, ndibulise nakuwe msasazi. Namhlanje kwenzeka into engazange ndayicinga uba ingenzeka elalini. Kule constraint ka-COVID-19 apho ihle kwii-communities kakade bezitsala nzima. There were good Samaritans, the likes of businessmen oosonwabo Boqwana and other stakeholders and businesses that came together and said, "You know what, nantsi imali empokothweni kuthi, thathani le 5 cents nidibanise kwezinye i-5 cents nibone uba ninganceda kangakanani na." Yi-fundraising initiative lena working towards to assist abazali nee-families ezisokolayo to make ends meet. I'm sorry, isiNgesi sama that it's hard to make ends meet. So basically today we are giving back to the community. Sithi bana ba we are encouraging them to exercise humanity and ubuntu, understanding that umntu ngumntu ngabantu. Sithi kubo besingakwazi unika wonke umntu, kodwa kule nto bayifumeneyo abana ze bengoyika uqhekezela omnye nabo xa befika and to share ukuze sizame urevive ispirit sobuntu so we can develop iPeddie into a better place. Siyabulela kakhulu sisiathini nge-initiative eniyenzileyo ninguMthapo Center. Siyayazi ukuthi mos iMthapo Center imele amalungelo abantu abangomama nabaxhaphazwayo. Kodwa namhlanje siyafika apha siyabona ukuthi ayingomama kuphela aba balapha, bakhona nabantu abangootata. Yintoni mhlambi eyenze into yoba ningakhethi kule meko njengoba nina ningabantu abalwela amalungelo abantu abangomama abahlukumezekayo? Enkosi kakhulu umsasazi. Kukuthi banaba apha kule battle yethu ka gender based violence, ukulwela ukuhlukumezeka no babantwana nabantu abangomama, siye singabashiyi ootata because nootata basheka bengamaxhoba kwezinye iicases zinto zokuhlukumezeka. Sithi kobu buntu bethu bukhe wabona kukho nee-sanitary pads, kukho amakhaya ubona uba eli khaya liphethwe ngumntu ongutata kodwa unomntana osebenzisa ezi pads okanye unomntana kamakhelwane. Thina sizama ukuthi asikhethi bala, asikhethi political party, asikhethi uzalana nokuba nokuthini nokuchoko noba namaqhosha ebhatyatheni na. Sithi we are looking at the most disadvantaged home and we are trying to condone into yobana ba although you are disadvantaged kwazi umnceda umuntu olandelayo. So we are not looking at gender based violence and taking victims on their own. We are looking at people within the community apho kungekho income at all ekhayeni, apho umuntu funeka evuse evuke ayovasa iwashing okanye ayothengisa amagwinya esikolweni ukuze alale etyile. Okokugqibela nje sisi wam, le initiative niyenzile niqbelisile namhlanje, ukuba umuntu mhlambi ubukele nangoku bafuna uncedisana nani ukufaka isandla, angenza njani? Siyabulela kakhulu. Siyathemba ukuba ayi-initiative yokugqibela lena wena mama umsasazi. Sisithi kuluntu laseMzantsi Afrika akwabantu abanoko bona uThixo ebaphe amandla kuba bakwazi uzimela, singavuya ukuba banocontactana nathi sizame uyenza le initiative isiko elithile ukuze sikwazi ukunceda as many people as possible, because inyaniso emsulwa ngeze sikwazi ukunceda wonke umuntu. Sithi umuntu onomdla who would like to inquire or get more information or even possibly donate or come up with the next initiative, kuba siyabawela thina ucontinuisha, sicela to kindly contact uAthini Ngcumza on 082 522 8167 or kindly call uSonwabo Boqwana on 0 073 581 2888, 073 581 2888. Enkosi. Enkosi kakhulu.